Honto Alfaajo? Mi ɗaɓɓiti. Alfaajo no yalti jooni. Mi ɗaɓɓiti ɗo haa mi yiiti ɗo. Mi ɗaɓɓiti, mi ɗaɓɓiti, mi lanndi haa mi fotti e cousin makko laawol. Waddi lan ɗo. E Hamid, aɗa si maayaaka no yiide, sabu no min Wallahi, ɗaɓɓiti. Ɗamma a holli lan jikke few. Eh? Ɗum ɗo miɗo ŋalɗi goy taw. Min no ŋanta numéro ko jonndaa lan ko mi tanta e feƴƴataa Hamid. Mi sikkude a faalaama lan suuɗaade. Non, naa ɗum. Min ko Alfaajo noddi, copine an to, ko ngo noddi. O inni a jooni jokki fii ɗum ka. A faalan kadi wullinde ɓernde nden ka Hamid. Wullinde ɓernde on ɗum. Non, eh, habbo lan, non, non, non. A jento lan mi. Min si ɗen yewtude. Jento lan, eh. Habbo tun, habbo lan, fii men on ɗum. Ko fii ko an kon mi anndi. Mi fodaali ma mi jombete. En wonda, fus aldaa en. Kono no waawi waɗde. Wa, ni no waawi waɗde. Ɗum ko exemple tun. Kono enen ɗiɗo ɗum gasataa. Wi, jento nana, jento nana ko ɗum haala. Billahi, wallahi la yiɗi. Mais kon ko miijiɗaa ɗon, naa fii ɗum mi faalira ma. Jento lan. Si banndiraagal ngal gasataa, min on marsataa. Mi yewtii ma non ngoy. Mi haalnino ma ka mum. Min lan sikkude sa arii kan ko en fiju jalay. Si tawi ko innu ko, anda waawi inde mi wolta fiiruji. Min on har ko yeeso an, sa wowli tout ça. Hara ɓay an ka yaay an ka ka hombo. Na mi yaay ma, si, non. Awa min, ɗum ɗon on, s'il te plaît, excuse-moi très fort. Si ko ɗum eɓɓuɗaa, détrompe-toi. Eh, abbo lan, en yewta ko ɗum. Ni si mi annduno ñan ko fii, Alfaajo ko ɗum ara noddirɗa. Ɗum non fandu Hamid. No abbo tun. Hara ko yaar wonna la ɗi bêtise ma ɗo. Non. Eh, abbo, eh. Miɗo herse. Non. Miɗo herse. Awa ngol giggol ma, ngol giggol ma, miɗo ndaara ngol giggol ka jatto ndaarata landa. Min ni mam, eh. Ko anglais nanta, ka ko cappurta. Siɗa faala na lota. Sino faala ko 20 jours watta ɗum. Awa mi inni, mi inni jento lan. Que ça soit clair dans ta tête. Sa inni mi wonta fii rugi on, haray an soodo fii an, fii Alla nan. Ta déplace an aduna fii ɗum ɗo. Mi yiɗaa goy. Mi yiɗaa a jesma nani. Yo ñaamano ma kadi kon ko wonɗaa wolde ɗo. Ko ɗum woni fii ɗum ɗo? Giggol forcé a yii ɗum hannde? Nee goy. Awa mi haalna ma kadi no gasa a annda. On mi yiɗu mo mi anndaa mo. A faami? Sa yii hannde miɗo watto dolokun hara kun laaɓi maa kun ndaaro, ko barki Alla yo. Min kadi ko mi ronkanaama. Min naali ɗa ronki, a waɗi ko waɗanɗaa lan ko, yo Alla yoɓe. Yo Alla sow baraaji ɗi. A faami? Si no faalaa kadi mbula ɗi paasa jonnita ma. Yo Alla yoɓe hara na fin du mois. Ko mi wi'i, min, tanke hiɗa fina foofa, ta wolnan kon ko woltuɗaa ɗum. Fidda, fii Alla. Miɗo herse non ko jiri yeeso an. Hadi ya, awa min Alla hikka kadi. Ee, aduna no yewtii nokku goo. Mi yiɗa goɗɗo, mi hiɗana mo, mi danko mo, mi wanna mo kala ko mo faalaa, fus mankanaa mo. Haa ko ɗoo yaltitanta lan. Kono alaa Rugi. Accu hakke de, s'il te plaît. Accu hakke de, s'il te plaît. Honno, ça va? Ça va. Marsude. Ça va. Ɗan min ɓe ñande en fotti, mais a permettaa lan yo mi haalane sike piiji ɗi mi faalaa ɗi yo mi, sike piiji kono ɗon. En fait, mi yii ma nde ñande pour la première fois, mais e yewtaano fayda ko feƴƴiti, parce que harɗa maapi, min kadi har lan hawji quoi. Tu vois? Gila seedinuɗen ɗon, haa mi arti ko suudu. Billahi wallahi, mi alaa ɗaanaade. Ah, enen ɗiɗo en fotti. En fottuno ɗo, lanndi alan. Ɗo alan ko lekkol, ɗum tala yewtude téléphone. Lanndi alan fii jeune jo, ina ɗaɓɓude jeune jo woni. Ah, ok. C'est vrai. Goonga ma, ko honno wayi? Ouais, ça va très bien. No marsude? Alhamdulillah. Mi ɗaɓɓitiima haa mi ronki. Ɗum sago am mi déconnecte ko chaque fois. C'est bon. Mi ɗaɓɓitiima haa mi ronki. Alaa recherche ko mi waɗaali fii ma. Eh? Billahi wallahi. Gila yiidunoɗen, gila ñande Allah holluno lan siga ma. Wallahi mi waawaali ɗaanaade, mi waawaali ñaamude, fus mi waawaali waɗde ɓaawo ma. Ko fii honɗum? C'est que c'est pour la première fois yo mi yiya, mais réellement a welii lan. Mais mi anndaa ko honno mi gerrata. Ha, que haa mi hendo ma quoi. A faami? Mais c'est que mi waawataa ni, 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 ni wonugol e ɓaawo ma quoi. Billahi wallahi. Habbo, habbo, c'est bon. A weli lan, c'est que faala, si c'est possible, e yaltudu quoi. Min numa, c'est bon. Yaltude ñande ɗo. E yaltudu. C'est mon frère, ko mi de woni nde mani. Min ko Barki ɓe en taga. Barki ne? Ça tombe bien. Bon. Tu vas bien? Ah, ça va très bien. Nani kono min nete? Bien. Il faut mettre la balle à terre. Min na, hila mari mo mi yiɗi. Min e makko, hakkunde amen no wayi wa dewgal. Donc, ɗa andi kono min nete? Bien. Min enen ɗiɗo, c'est impossible. Mais s'il te plaît, écoute-moi. Accu fii Allah. Écoute-moi. Écoute-moi, Abou. Enen ɗiɗo, c'est impossible. Goɗɗo hay si a ndaaray goɗɗo, hay si a ndaaray mo goy, miijito taw. Si ɗa faala ñan, tu peux même revenir. Est-ce que min ñan ko min pommitir gooto? Min mi hiɗa reeni lan. Ndaara fof. Non, suti ma. Min enen ɗiɗo en waawataa wonde. Mais pourquoi? Fii honno? Min lan mari mo mi yiɗi. Mais laisse tomber tout ça. Hiɗuɗo lan kadi. Au moins, hay si ɗa yiɗi oɗo, min kadi réellement, min kadi la yiɗu ma. Je vais laisser tomber. Ko woni kon ko ɓernde an, ko ɗum ɗon mi haalan ma. Awa, s'il te plaît. Accu jaɓanaa lan, s'il te plaît. Pardon, min enen ɗiɗo, non, non, hey, kala ko faalaɗaa mi waɗay. Mais il faut que mi hendo ma quoi. Pardon. S'il te plaît. Mi innuma, écoute-moi, pardon. S'il te plaît. Non, non. Eh, mon frère. Mi waawataa wonde ɓaawo ma. Mi lannii feetude. Mi lannii feetude sabu ma, s'il te plaît. Fii Allah jaɓanan, fii Allah. Immo, immo, jentola, immo. Écoute, eh, eh, pardon. Min, non, non, non. La yiɗu ma. Eh, mais bala terre. Ndaaru pointure ma, ndaaru classe ma, ndaara niveau ma. Ko mi yiɗi. Ko mi yiɗi. Mi faalaaka e gooto sinaa an. Oh, oui. Pardon, min mi waawataa wondude e goɗɗo goo. Min ni ma min lan yiɗi. Andi onon ɓe worɓe ko onon waɗata goɗɗo wona infidèle. Andi ɗum. Min ni ma min lan mari mo mi yiɗi. Tu vois? Si lo oɗon jokka lan min. Mi sela on. Si lo oɗon jokka lan. Kadi ko a hombo? Est-ce que aɗa andi souffrance ji ko woni naɓude kon fii ma? Awa, pardon. Mi alaa wawde ñaamude, mi alaa wawde ɗaanaade. Hey, mon frère. Min enen ɗo e waawataa wondude, ndaari en kam. Ndaaru en, à part ça, min ni ma lan, min lan mari mo mi yiɗi. Mi waawataa jokkude goɗɗo ko arana on. Ay, min ko woni fii an, fof si mi miijoto ko fii makko. Si mi yahay ko goɗɗo ko ka makko. Si mi yaltiday ko min e makko. Kala ko mi waɗata ko menen ɗiɗo. Ko honno kadi mi ɗaɓɓata goɗɗo? Min ni ma non, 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 enen ɗiɗo, non. Min mi waawataa jokkude ma. Aha. Mi waawataa wondude ma, regarde-moi. Naay, pardon. Accu fii Allah jooni mi ƴetta ma comme sœur, awa. Si tawi waawataa wondude e mo, mi ƴetta ma comme sœur. Hara à chaque fois mi fréquentete, à chaque fois mi yiyete, ɗum non may, ɗum non au moins soulage lan quoi. Si ko ɗum ɗon, awa, tu allais commencer par ça? Tu allais commencer par ça. Mais Rugi. Ayi lan min, mi sonka ila ñaari, mais mi bona ɓernde. Ɗum ɗon hay goɗɗo yi'uma. Comme sœur, problème alaa. Hay goɗɗo yi'uma annda. Frère et sœur, min haray la weltori ɗum ɗo. Kono innu gongol enen e wonday. Way, enen na e niveau goo. Ene Ama Champion, ndu suudu ma no foti dey. Ee, an annda ko Galerie Super Étoile de Coyah. Galerie Super Étoile de Coyah non, ɗum ko tawata ko neema, ko haqiiqa, ko kelɗi, prix ji ɗin fow no woodi. Ɗum non ko honto e Coyah woni? Hee, mi wi'uma ko en face de la banque Bisigi. Si a ari haa ka Bisigi, no fewtondiri e Bisigi on. Ahaa, ene non. No woodi numéro ko goɗɗo hendooɓe? Hey, ko ɗum non tun woni saɗa. A nodda e numéro 657 81 95 40, 621 29 64 98. Min numa Galerie Super Étoile, ko ko foti kon fop. C'est la première galerie de Coyah. Galerie Super Étoile de Coyah, un choix excellent, meilleure qualité, meilleur prix. Tout pour le meuble de votre maison. Waɗugol cuɗaari ka Galerie Super Étoile, ko ko foti kon fop. Allah, enen ɗiɗo na en niveau gooto. En waawataa wondude. En waawataa wondude. Non, non, non. S'il te plaît. Frère et sœur on, je suis d'accord. Ɗum ɗon, je suis totalement d'accord. A wonde en ɗiɗo. Miijiti. Enen ɗiɗo ɗe waawi wondude. Non, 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 c'est Ko woni kon, impossible. Ko wonkilan ko Awa ɗum jooni halan ma. Selu ɗum ɗo, enen naa gooto, yow ɗaɓɓa pointure ma, ɗaɓɓa niveau ma, jokkondira hen ɗon. Kono min en ɗiɗo waawataa wondude. Comme no haaliranɗaa lan non, ko rêve, ɗum ɗo yo wonan rêve. Enen ɗiɗo, pardon. Pardon, ça fait pas aller entre nous. Fii Alla nani. En plus, non, min lan hawji, tu me prends mon temps. E wawata woni, non, non, non. Eyi, fii Alla, pardon, prends ça, waɗu ɗum ɗo, prends ça. Lan hawji, s'il te plaît. Pardon, prends ça. Nani hara non, o seytinaali, mais enen ɗiɗo. Naa en ni. Et je suis vraiment désolée, ok? Pardon. Rêve mo mi rêvi on, o réalisaali jaka. Min na jiwo lan faalaa mo, min na o faalaaka lan. Mais problème alaa, au moins mi heɓaali jiwo, mais mi heɓii mbuuɗi, au moins je vais débrouiller avec ça. Tant pis. Min ka ukkano ɗin haalaaji ma, nani mi haalni ma ka. Ko haalna Allah, fii Allah bébé. Ah. Wallahi, kon ko waɗɗaa hanki, no ɗum metti lan. Mi anndaa wo wonno, accu fii Allah nelaaɗo mum. Pardon, ɗa yersina fii Allah. Ko 500 000 de junnunoɗaa ɗa. Fus fawaano ɗon de. Jooni mi anndaa jooni ka Orange Money, mi anndaa so tawii mi hewtaa ɗon e téléphone ma, a faami ka? Comment ça, ça va? Bébé, Abdoul am nodditi jooni nani. Ça va? Merci. Franchement. Ɗo wonɗaa? Ko ɗo woni. Min mbiɗa ka quartier ɗo. Si men ɗon ɗo. Ina foti quoi. Min ma gila to iɗa yewta téléphone déjà. Ma weli lan quoi. Tawi ko ma mi fonsa quoi. A janay woni? Ah, Konaté. A janay woni? Ah, Konaté. Debbo kan subhaana Allah yiyay ma. Eyo, min mi wano kan. Ko problème non? Awa ndaara moƴƴa watta. Ayo. Ayo. 10 nodda. Yep. Eyo, min mi. Ayo, bra.